ပြုခွင့်အာယုံမှာကဲ့ရဲ့တည်ပြီးတော့မပြတ်အမှတ်ရတဲ့တတိစတိပဋ္ဌာနအဲ့ဒါအရင်ကထားပြီးတော့အာယုံကတ်တယ်ဆိုတာကရောက်မှကတ်တာမရောက်ဘဲနဲ့တော့မကတ်ဘူးရောက်တယ်ဆိုတာလည်းပဲပြုခွင့်အာယုံထဲမှာဝင်သွားသလားထင်ရလောက်အောင်အတွင်းထဲကိုပေါ့ရောက်တယ်လို့ဖြစ်သွားအောင်ရှင်းသားတဲ့ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမြေ့စွာရှုပါမှဒါမှအနိကရောက်ပါတယ်အဲ့ဒီအတိတ်ပဲကိုသတိပဋ္ဌာန်တပုတ်လုံးရဲ့ပဋ္ဌာနာဆိုတဲ့ပုတ်ရဲ့တစ်စိတ်ပဆိုတဲ့စကားကပြပါတယ်လုံးလုံးကဲကဲထူးခြားမှုရှိရမယ်ဆိုတာတာမန်ထူးခြားမှုပဲနဲ့လုံးကဲကဲလုံးကဲကဲထူးခြားမှုရှိရမယ်ဆိုတာဓမ္မသာအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်နိုင်ပါလားဒီလောက်နဲ့လည်းမလုံလောက်သေးပါဘူးအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးဖြစ်ဖို့ကအဲ့ဒါလည်းလုံးနေပါသေးတယ်ဒီနေ့အမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိဖြစ်ရေးအတွက်ပေါ့လေဆက်လက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတင်ပြပါမယ်Yesterday, Sarah was preaching on whenever a meditator is focusing the mind onto the field of meditational object, it should be continuous and steadfast and sustained on the object. So to be steadfast and sustained on the object means only when your noting mind is fixed on it and pierced in it, only then it means it is steadfast on the object. So to have this kind of steadfast mindfulness means whenever we note to the meditational or objective field or an object, then we need to have right aim and right effort. With that mental powers, if we are upholding on to the object continuously, then that is the time our mental power is piercing into it or plunging into the object. So these phrases are shown in accordance with Satipatthana phrase. It emphasizes on pa alone. So the meaning of pa is extremely or excessively. So this extremely or excessively mindfulness is the best kind of sati or best kind of mindfulness. To accumulate in one, the best kind of mindfulness is there are some supporting or connected factors, and Sarah will further discuss about it. ပဋ္ဌာနာကပဆိုတဲ့ပါဠိစကားလုံးကိုအင်္ဂလိပ်လိုပြန်ထားတာတော့ဘုရားတော့အင်္ဂလိပ်လိုတတ်လို့တော့မဟုတ်ပါဘူးသူပြန်ဆိုထားတဲ့ဟာလေးစကားလုံးလေးတော့နားလည်ဖို့လိုပါတယ်ပါကို strong လို့လည်းပြန်ပါတယ်ရိုးရိုးပြီးတော့ energetic လို့လည်းအဲ့လိုလည်းပြန်လာလည်းရှိပါတယ် forceful လို့လည်းပြန်လာလည်းရှိပါတယ် vigorous လို့လည်းပြန်လာရှိပါတယ် exceedingly ဆိုတာဒီလိုလည်းပြန်လာလည်းရှိပါတယ်ဒီလိုအဲ့ဒါလို့ဂုံပြုတ်တဲ့အထူးမျိုးပါသူကအဲတော့တာမန်ထူတာတဲ့ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ကိုပေါ့လုံလုံကဲကဲထူတဲ့အတိတ်ပဲပြပါတယ်ကွာရိုးရိုးတတိဌာနလောက်တယ်မဆိုပဲနဲ့တတိပဋ္ဌာနဆိုတာပဒရာထည့်ပြီးတော့မိတ်ကြရတဲ့အတိတ်ပဲလုံလုံကြီးကြီးထူးထူးကျယ်ကျယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုသိရှိကြလို့ပါ။ဒါလို့လုံလုံကဲကဲထူးကဲသောတတိအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိလို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ကွာ။
Sarah explained that to explain the meaning of pa in English is, it is shown as strong or energetic or forceful or vigorous or exceedingly. So these are the virtuous English term to emphasize on the word pa. So that means this satipatthana, that to have that kind of mindfulness is, it is not an ordinary mindfulness. It is more than an ordinary mindfulness. It has the magnificent quality of excessive or extreme. So that's why, because of it is exceeding or extremely excessive than the ordinary mindfulness, so this is considered as the best kind of mindfulness. ဘုန်းကြီးတွေကရှင်းပြတာဩက္ကန္တိတဝဘဝတတိဩက္ကန္တိတဝလက်ငင်းပေါ်လာတဲ့အာယုထဲမှာတဲ့ဝင်၍မပြတ်ဖြစ်နေတော့တည်းဆိုတာဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုလိုချင်တော့ပါရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့လေပထမဆုံးစပြီးတော့ဖွင့်လိုက်ပါတယ်ဒီမှာအနည်းဥပမာလေးတွေနဲ့ပြောတော့ပါတယ်ဘုန်းကြီးတွေဒီတော့တဲ့ဝင်နေဆိုတာအာယုနဲ့တဲ့ဝင်နေအာယုနဲ့ရောက်တယ်ဆိုတာကရှုမှတ်တဲ့စိတ်နှုံးရှိပါသေးတယ်ခြေကြီးလေးတဲ့ဝင်လာလားမှန်မှန်တဲ့ဝင်လာလားညံ့ညံ့တဲ့ဝင်လာလားဆိုတာလို့ရှိပါသေးတယ်ဖြည်းဖြည်းလေးနဲ့မှန်မှန်တော့မဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေအဓိပ္ပာယ်ပြကြလို့ပက္ခန္တိတောဘောတတိလို့ထပ်ဆင့်ဖွင့်ပါတယ်ပက္ခန္တိတောဘောတတိဆိုတဲ့စကားစုမှာပက္ခန္တိတောဆိုတဲ့သဘောကတော့ကြီးသွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ကြီးသွားတယ်ဆိုတာရိုးရိုးနှီးနှီးသွားတာမဟုတ်ဘူးမှန်မှန်သွားတာမဟုတ်ဘူးအရှိန်အဟုန်နဲ့သွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့အရှိန်အဟုန်နဲ့သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တက်တွက်သွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့လေအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ယူရပါတယ်အဲ့ဒါဒီနေ့စာရုပ်နဲ့လက်တွေ့ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပါမယ် So to emphasize more on this word, Sarah cited as Okkantitwa Pavadati. The meaning of this Okkantitwa phrase is, to the present occurrence, the noting mind peers into it and it sustains on that object. So how one sustains and peers into the object, Sarah have explained to a certain example, explained with certain examples. So when our noting mind is to pierce into the object, then it also needed to understand the rhythm of our mind. The rhythm is whether it is slow or whether it is normal or whether it is rapid. But if we have to understand that as it peers into means, it cannot be of slow or it cannot be of normal. So that's why this word is again emphasized with Pekkanditwa. Pekkanditwa means it is running into it or rushing into it. If it is running into it or rushing into it, it cannot be of slow or normal motion, normal rhythm. It should be of rapid or rushing. ဒါအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကထပ်ဆင်းလိုက်တယ်ဆိုတော့ကျုပ်ရဲ့အောင်ထဲမှာဝင်ရောက်မှုဆိုတာဟာအရှိန်အဟုန်နဲ့ဝင်ရောက်မှုဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်နော်ကျုပ်ရဲ့အောင်ထဲကိုတဟုန်တို့ဝင်ရောက်သွားရမှာတဟုန်တို့ဆိုတာကဖောက်မှုပဲပေါ်ပိတ်မှုပဲပေါ်အခြားအာယုန်တစ်ခုဘာပဲပေါ်စေးလေးနှိမ့်ကန်နေလို့မရဘူးစိစနေလို့မရဘူးနေနေလို့မရဘူးတွေးနေလို့မရဘူးအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ငေးနေတာတွေးနေတာစေးလေးနှိမ့်ကန်တာအလုံးမဟုတ်ပါဘူးဒီအလုပ်ကတ
တက်ထက်ထက်မြဲမြဲပေါ်လိဖြစ်တယ်လည်းတော့မကိစ္စပါခုနဘာသာပြန်နေမှာ rush တဲ့ဟာကိုလည်း rush တဲ့ဒီဝေကတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလို့ခေါ်တယ်ဟောတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလို့ဖြစ်ဖို့ဆိုတာကအမတုခင်တဲ့ကိုကတတိပ္ပံရဲ့အကျိုးသွားကိုလေ့လာထားမယ်ကျန်တာလေ့လာရမယ်ဆွေးနွေးလေ့လာရမယ်စာအုပ်ကြည့်ပြီးတော့လေ့လာထားဒီတတိပ္ပံအထုတ်ခြင်းရောရနိုင်တဲ့အကျိုးဟာတကယ်ကိုအရေးကြီးတဲ့အကျိုးပါဆိုတာပေါ့သိချသိထားနေရအကျိုးတည်မှာအတ္တတည်းရှိတာပဲအကျိုးတည်တော့အတ္တတည်းကဘာတွေဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတော့ယုံကြည်မှုတွေဖြစ်လာတယ်လက်ခံလာလက်မခံမလုပ်ဖြစ်ဘူးလက်ခံလာတယ်အဲ့ဒီကစပြီးတော့အချိန်ယူရမယ်ပြီးတော့တတိပ္ပံရဲ့အကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိရမယ်သက္ကရောဒအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေဟာတတ္တဝါတွေကိုအကျိုးမဲ့တိုက်တွန်းခြင်းအားဖြင့်ပေါ့လေတတ်နေတယ်ဂုံလည်းတတ်နေတယ်ဆိုရတဲ့တရားတွေလူသားသမားတွေဆိုတာပေါ့ဒီလိုနားလည်ပြီးတော့နိုင်လို့တဲ့ဆန္ဒပြင်းပြအဲ့ဒီကိလေသာတွေကိုနိုင်တဲ့တရားကလည်းသတိပဋ္ဌာန်တရားပဲလက်တွေ့အားထုတ်တဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားနိုင်ကြီးအများကြီးရှိပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်တရားအဲ့ဒါလို့နိုင်အောင်ပြုလုပ်ရတဲ့သဘောကတော့တတ္တဝါတွေမှာကျုံနေရတဲ့ရာနှုတ်ကြီးဆင်းရဲဟာရာဂဒေါသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေအရင်ခံတယ်လို့ဆိုရတယ်တတ္တဝါတွေကျုံနေရတဲ့ဆင်းရဲပြဿနာမှန်လို့ရဟာကိလေသာတွေကြောင့်ကြီးပဲနာရာနှုတ်ကြီးပဲဒီစိတ်တွေပဲပေါ့ဒါတော့သူတို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဆင်းရဲကျုံနေရတဲ့တတ္တဝါတွေဟာဆင်းရဲကိုတော့ဘယ်သူမှမကြိုက်ပါဘူးယုံဆစ်ဆုပ်တာကြီးပဲဒါဆင်းရဲကိုယုံမှုဆစ်ဆုပ်အောင်ဆင်းရဲဖြစ်စေတတ်တဲ့ကိလေသာတွေပေါ်မှာလည်းမုန်းတိရမယ်ဆစ်ဆုပ်အောင်ဘယ်လောက်ထိဒီကိလေသာတွေကဒုက္ခပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကိလေသာတွေဟာသူတို့ဖြစ်တုံးလည်းပဲကိလေသာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုနှိမ့်ဆက်တယ်လောက်နဲ့ကြသူတို့ဖြစ်တုံးလည်းပဲမသက်သာဘူးကိလေသာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိလေသာကိုကိုယ်အရှုံးပေးပြီးတော့အလိုလက်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြုမှပြောမှစိတ်ထားမှတွေဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ်မှလည်းပဲလူကုံသိက္ခာတွေကြပြီးတော့လူကုံသိက္ခာတွေသိပြီးတော့သူတစ်ပါးလည်းမသက်သာဘူးဝိဉ္ဇဉ်လည်းမသက်သာဘူးအောက်တန်းတော့လည်းကြသွားတယ်လူစင်တာနေနှိမ့်ကြပြီးတော့လူရမဝင်သလိုပေါ့ဒီဖြစ်သွားတယ်လူလို့ဆိုရပြီမဲ့လူချင်းလူလိုစိတ်ထားလူလိုသိညာမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လူမပြီးသားဘူးဖြစ်သွားတယ်ဘဝဆက်လည်းပဲဆင်းရဲဒုက္ခနဲ့ကြုံနေတာတလောက်ထိဒုက္ခပေးတဲ့တရားအဲ့ဒီလောက်ထိကိုနားလည်ထားရမယ်နားလည်ထားတော့ဒီကိလေသာတွေကိုအောင်နိုင်လို့တဲ့ဆန္ဒအမှန်ကိုပြပြရမယ်ယံကသူကနှမျိုးရှိကိလေသာဝေဒနဲ့ပုဂ္ဂလဝေဒဆိုကိလေသာဝေဒဆိုတော့ကိုယ်ရင်းကပေါ့ဒီလိုဆုံးဉာဏ်လူပဲပုဂ္ဂလဝေဒဆိုတာကအပြင်ကလူယံဖြစ်ဖြစ်အခြားတိရစ္ဆာန်ယံဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေဒါတွေပေါ့တစ်ခုခုပေါ့ဉာဏ်လူကအပြင်ကဉာဏ်အသိကြောက်ကြမကောင်းပါဘူးအတွင်းကဉာဏ်အသိကြောက်ကြကောင်းတယ်အဲ့ဒီအတွင်းဉာဏ်တွေကိုမညာဝတ္တနှိမ်နေရမှာအောင်နေရမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိဋ္ဌာန်တရားအကောင်းဆုံးပဲဒါတော့ဒီတိဋ္ဌာန်တရားဂုံကြီးတွေသိပြီးတော့ကိလေသာတွေကိုနိုင်လို့တဲ့ဆန္ဒယုံကြည်ပြီးတော့ဆန္ဒလည်းရှိရတယ်ဆန္ဒရှိပါမှာအတ္တတရားဖြစ်ပြီးတော့ရဲရင်ကိုယ်နဲ့အတ္တမငဲ့မကွယ်ဖြစ်နေပေါ့လောကီစီစီတွေလည်းစွန့်ပြဆွရတဲ့တတ္တိရှိကိုယ်နဲ့အတ္တမငဲ့ကွယ်တယ်လည်းအထုရတဲ့တတ္တိဖြစ်လာတယ်
တတိတွေရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနတတိဆိုတာလည်းပဲအဖြည်းဖြည်းရှိလာတော့တာပဲတတိရှိလို့ရှိရင်တတိရှိလို့ရှိရင်ဓမ္မလေးလည်းပြင်လာတော့တာပါပဲဟုတ်ပါပဲအဲ့တော့ဆွေးမြဲတဲ့တတိဖြစ်ဖို့ဆိုတာသူ့ရဲ့အရှိန်ကြီးရှေ့ပိုင်းကရောအနိကမနီးမွေးမှာရောပေါ့ဆိုင်ရာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာစွမ်းအားတွေဖြစ်ပွားစေပြီးတော့ပေါ့လေအရှိန်ရောပါတယ်အရှိန်မပါဘဲနဲ့တော့ဒီတရားအထုရလို့အထုလို့ကတော့ဣစစ်စစ်ပဲရော့ရဲပဲဖြစ်မှာပါဗျာSo to remind again, as we have to note on the meditational object with rushing into the object, that means to rush in means from the momentum of the noting, we have to accelerate that noting so that our mental power or noting power will rush or plunge into the object. So to have this kind of mental power means we cannot attain this quality if our mental power is slow, or if we are gazing or thinking or speculating, etc. So if these are the kind overwhelming in our mind, we cannot rush, we cannot have the rushing power from our noting mind. So that means it cannot be slow, it cannot be slackened. If they are slow or slackened, then we cannot have this kind of mental powers. That means our mind, noting mind, should be active and alert, and it should be dynamic. So only with that dynamic noting mind, our mental powers or the observing mind will rush into the object. So to have this quality of our noting mind is, in beforehand, we must understand the nature of benefits. Benefits we should study and learn, or from teaching or hearsay. So by understanding the benefits, we must encourage ourselves, and we should be enthusiastic to attain all the benefits. So if we are enthusiastic, surely we will have faith, we will have confidence in it, and we trust in this Dhamma practice. And also we must have a strong desire or chanda to attain these benefits. So before we have this chanda, we must also understand how dangerous the inner enemies like raga, lust, and dosa, or anger, or aversion, and delusion. So all these are the inner enemies or inner fires. They not only kill the being, but also the virtuous quality of the human being. So if we understood like that, then in our heart we must have a strong desire to conquer it. We must have the strong desire to extinguish these inner fires. So this Satipatthana Dhamma is the only practice that will work for you to conquer and extinguish all these defilements of greed, anger, and delusion. So Sarah explained, in this world, to each and every being, whenever they are in problems or any kind of suffering, then the cause we find is due to anger or lust or craving. These are the 100% causes. Due to these defilements, people have to undergo lots of suffering and problems. So if we understood in that manner, these are the suffering causes, then we must hate it. We must be disgust to ourselves to be influenced by these defilements. So in that way, we should have a disgusted mind about the real nature of these defilements. So in our mind, if we succumb to the influencing power of defilements or kilesa, then that is the time that being is undergoing the stages of suffering. Or whomsoever have not yet eradicated, or whose mind is connected with these defilements, then inside of them that person is burning.
And if that's burnt while it is influenced by the defilements, then the suffering that have to undergo by that being is it is a real distress, or it is a real depressing point to understand. So that's why if we succumb to the influence of defilements or kilesa, then whenever we act in deeds or speech, we used to speak or act in a wrong way. So if we did wrongs from deeds and speech, then it kills the virtuous quality as a human being. So once you have killed the virtuous quality as a human being, not only you degrade yourself, you bring in to your surrounding all the inferior kind of quality. So that means you are degrading yourself, you are making yourself as an inferior kind of human being. Though we are a human being by look, but if we don't have any human being conduct, then we are no better than the animals. So this is the way we have to understand. So if we are no better than animals means whenever we succumb to these powers of defilements. So if we understood our condition like that, we must have a strong desire or chanda to conquer it, to win on all these defilements. So that's why when it comes to enemies, the kilesa are the inner enemies, and trisa veda means these are the outer enemies. As for the outer enemies, maybe we meet at times, or it is very seldom. But inner enemies are the enemies within us, is always constantly killing us or constantly torturing us. So that's why this inner enemy is the most dangerous for one. So if we know the virtuous quality by taking up this Satipatthana Dhamma practice, we must have a strong desire to pursue this line of Dhamma practice. If we are understanding the virtuous quality of this Dhamma practice, when we are taking up this meditation, because of your strong desire to succeed, then even though you may meet with difficulty, you won't render even for the ease of body and life. So in that way you become a courageous meditator. Once you become a courageous meditator, you push up all the mental qualities within yourself so that you are brave, you are becoming a brave meditator. Once you become a courageous meditator or a brave meditator with full of mindfulness, then that will conduce one to accumulate strong samadhi in oneself. So that's why to come to understand this quality of steadfast mindfulness, in the beginning of the discourse, as well while Sayadaw is explaining too, we must understood that without the accelerated or rushing power into the object, we cannot have that kind of steadfast and sustained mindfulness. So to have these qualities mean, if our mental force is cold or slackened, we cannot achieve this quality. Let me the surveyပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုကြပါစို့ဝမ်းပိုက်စိတ်ထားတယ်ဖောက်မှုပေါ်နေတယ်ဖောက်ပြီးတော့ပိတ်မှုပေါ်နေတယ်ဒီဖောက်မှုဟာလည်းပဲဒါရှုခွင့်အာရုံတစ်ခုပဲပိတ်မှုလည်းရှုခွင့်အာရုံတစ်ခုပဲတခြားစိတ်ကူးအာရုံတွေစိတ်ကူးတွေလည်းပေါ်တယ်ဒါလည်းပဲရှုခွင့်အာရုံတွေပဲညောင်းလာကြကြိုက်တာခဲတာမခံစားမှုခံစားမှုခံရတာလည်းရှုခွင့်အာရုံတွေပဲမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ကြည့်လိုက်ပြီးလိုက်ဒါလည်းရှုခွင့်အာရုံတွေပဲရတောက်ကတာမျက်လုံးပိတ်တာဖွင့်လာအစားအသေးအဖွဲတွေပဲဘလုံးရှုခွင့်အာရုံတွေပဲဒီရရောက်တဲ့ခါမှလည်းပဲကြောက်ကကြွားလိုက်လှမ်းလိုက်စားလိုက်ဒါရှုခွင့်အာရုံတွေပဲအဲဒီအကုန်လုံးမှတ်ရမယ်တရားတွေပဲအဲတော့ဖောက်မှုပေါ်လာတာနဲ့အဲ့ဒီအာယုံကြီးကိုတဟုန်တို့ဝင်ရောက်သွားခုန
ချိန်သားကစိတ်အားစိတ်ဆိုတာအဲ့စွမ်းနှစ်ခုအကူအညီယူပြီးတော့တဟုန်တိုးပေါ့တဟုန်တိုးဝင်ရောက်ပြီးတော့သွားတယ်ဝင်ရောက်သွားနိုင်တော့အောင်လည်းချိန်ပြီးတော့အားစိတ်ရတယ်အဲ့လိုအားစိတ်မှုပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်ခုနအာယုံမိလာတာပဲနောက်တစ်ခါမှနောက်တစ်ခါမိလာတာပဲတတိလေးအများအားဖြစ်နေတော့ပါအဲ့ဒါမပြတ်တီးနေတာပါဒီတတိလေးရှိခွင့်အောင်ပါအဲ့လိုမပြတ်တီးပြီးတော့ထူးထူးကဲကဲပေါ့လေဆွဲမြဲတဲ့တတိကိုပြောတာပါဆွဲနေရမယ်မြဲနေရမယ်ဒီလိုသိကိုပြောတာပါဒါမှထူးကဲတဲ့အနေထားရောက်နေပါတယ်ပေါ့ To this explanation, Sierra would like to elaborate which coincides with the practice. So in the practice, our focusing mind, focusing on the objective field. For example, to the rising and falling in our abdomen. So as soon as we focus our mind onto the rising phenomenon, which is the objective field, then your mind should rush into it. Likewise to the falling, which is also your objective field. So likewise, whenever you are aware from your mind any kind of thoughts or any mental behavior, these mental behavior also are within your objective field. And whenever you are aware of different kinds of sensations like discomfort, pain, heat, etc., all these too are within your objective field, and your mind should focus, not only focus, it should rush into the object. So likewise, when we are noting on seeing, hearing, smelling, etc., as well when we are noting to the blinking of our eyes, stiffening, etc., and also when we are following the footsteps movement, lifting, pushing forward and stepping down, all these are the objective field. So as the field of this objective objects are so many and numerous, all are inclusive in it, in this Satipatthana Dhamma practice, so as to note with rushing mind. That means, explain that whenever the rising occurred, then to that rising phenomenon, our mind rushed into it with right aim and right effort. These two mental powers too should have in a meditator, so much so that as if your mind plunged into it or pierced into the object. So when you have that kind of mental powers working out in a unique manner, that is the time you have accomplished in the rushing power of mind, noting on the object. So in that way, because of your piercing mind or rushing mind, noting into the object, because it is so powerful that it holds onto the object. So from one moment, you are noting power, observing or holding onto the object, and you are knowing about it, and the next moment is in the same manner. So in that way, from moment to moment, as we are noting with rushing mind and piercing mind and holding on to the object properly, then we have that steadfast, sustained mindfulness. So that is the kind Sayadaw like to express, that this is the kind that which is extremely or strongly or excessive kind of sustained mindfulness or sati. သက္ကန္တနာအယအချိန်တို့တဟုန်တို့သွားသည်ပြည့်သည်ဆိုတာကအတိပ္ပယ်တစ်မျိုးကတော့အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စမို့လို့အရင်စလိုပြုလုပ်သည်ဆိုတဲ့အတိပ္ပယ်ရပါတယ်။ဒါအရင်စလိုပြုလုပ်ရတဲ့ကိစ္စပါပဲ။ဖောင်းပေါ်တာနဲ့စက်ကလေးစုပြီးဖို့မိရမှတ်နိုင်ဘူးဒါအရင်စလိုပြုလုပ်ရတဲ့ကိစ္စပါ။ပိန်မှုပေါ်တာနဲ့စက်ကလေးစုတယ်မှာအရင်စလိုပြုလုပ်ရပါတယ်။တက်ကြွနိုးကြပြီးတော့ဖြတ်လက်နေရပါတယ်။အရင်စလိုသိအရေးကြီးပါတယ်။
the ayumi against the below the case of a city titan. Since I knew, since I knew Lucy and London with the iron, Miaro. Since I must sing in Bene, he is a little piece with a day. Chugan Ayo Pola Rane, Tabale, Belule, Bajam, Lesravani. Massinge Mene, Chugan Ayo. There go, honey. Against Sulu. She might basically yoke off. You and look it all. Piet teeny the review, Taos look at it. Top priority, huh? So Sarah explained how it is important to note in the manner of rushing into the object mean, so much so that it is like you have to give a top priority, or just like in an emergency. So as soon as the rising occurred, then your noting mind giving the top priority to that phenomenon, and as if it peers into the object, you must note it without hesitation. It must be immediately note on it without hesitation. Or if we are noting on the falling phenomenon, the noting mind should pierce into the object immediately without hesitation. So if there is any kind of thinking or any kind of speculation, then your noting mind power is already late, because the object have already passed off and you are not coincide in what you have to note. So that's why when we have to note on any kind of object, then we have to note immediately, so much so that this noting mind, as if it peers or rush into the object and steadfast, or it should be sustained on the object. So this way of noting from one moment to another is called as sustained steadfast mindfulness. Yes, hello. Yes, hello. Kilo yare, machine ya usra. Kilo kesan yoga. Singing biro, say a pier, aluminum hobo. Greater chance savido, say a pier, aluminum hobo, the loga. Tansiene 6-1 ari, second lemala, Pissy, 2 wazi, Niazi on Piruki Azi. Swan, you are the Boba, Swan toward the Boba. Who longer ye nege, I love yoga about it. Swan so that Namusi were but this Sankana Bala. Singing Senzavido Yashi 6-1 Era di Jaro da Bale, Pelule, Bajole, Sravoli. It seems that we are near Oloya Swan. That is one below Argon, so we may look the gate. A sheet of all Titi Mimi Madivo. A young boy and George Shepard Peter. Titi Madivo solution or the wizard. Madidia. Amalamadi Devu, Amamadi Devu Soluki, and Luelati. You know, Polare, I will go my level. Tayatauta, Tambete, Tafna level of Kinibu. A Jamyara Boguri Soluki and a Bovida Roma, singing to Yare to the Nari Poison. Where you Savidam had a take out what another cover. A Jammy Poilida. Chain Kong Camino, a Jansi Miani, a Chowte, a David Missive and a Jansi that a little over. A Jomisi, go to the Jomisi, the water the Jomisi. Lega, a Jomisi, a Chowte, Jansi. Era that's over. I go a Chowte Hopo.
တကယ်အရှိသဘောကိုပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်ပေါ့လေပိုင်ပိုင်ခြားခြားကွဲကွဲပြားပြားသိနိုင်ရဲ့အတွက်တတိစွမ်းအားမွေးနေရတာတတိစွမ်းအားလို့ဆိုပေမဲ့လို့ခုနချိန်အားလည်းပါတယ်ဝိရိယလည်းအားပါတယ်တတိလည်းပဲဖြစ်လာတော့တတိဖြစ်လို့ရှိရင်တမာတိလည်းဖြစ်လာတော့တဲ့ပြီးတော့သဘောမှန်လေးသိပြီးသွားတာအဲ့ဒီဆိုင်ရာစိတ်စွမ်းလိုအပ်တဲ့စိတ်ဆိုင်ရာစိတ်စွမ်းအားလေးတွေဖြစ်စေတာတစ်ချက်ဖြစ်ထားလို့ရှိရင်နောက်အချက်ပေါင်းများစွာတိုးပွားအောင်ပြုလုပ်တာအဲ့ဒါလေးများအောင်ပြုလုပ်တာအဲ့ဒါဘာဝနာလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီဘာဝနာစွမ်းအားနဲ့ဘာဝနာနဲ့စွမ်းအားတွေစိတ်စွမ်းအားတွေဖြစ်အောင်လုပ်ရတယ်လို့ပါအဲ့တော့ဒီဟာတွေလုပ်ရတယ်ဆိုတော့ခုနစင်ရင်တုံးထည့်လိုက်လို့ရှိရင်ပဋိသင်္ခါရဆက်လိုက်လို့ရှိရင်ဘာဝနာစွမ်းအားရှုံးသွားပါတယ်ဘာဝနာစွမ်းအားမဖြစ်တော့ပါဘူးပြီးတော့စင်ရင်တုံးတရားနဲ့ဘာဝနာတရားအများကြီးကွာခြားပါတယ်စင်ရင်တုံးတရားကတကယ်အစစ်ကိုမသိဘူးတကယ်အစစ်အမှန်တရားကိုမသိဘူးဘာဝနာစွမ်းအားကမှပြည့်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်အစစ်ကိုယ်ရဲ့ကယုံနာခေါ်တဲ့ဒုက္ခသစ္စာတွေပြီးလာတယ်ဒုက္ခတည်ခြင်းဖြင့်တဏှာကိုလည်းပဲပယ်ရှားနိုင်တဲ့အနေအထားที่ရောက်နေတယ်သိတယ်ဆိုရဲကမသိမှုကျင်းပြီတာယာမှုပယ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ကောတဏှာကျင်းပြီအဲ့ဒါလိုအနေအထားဖြစ်အောင်ပြုလို့ရတဲ့စွမ်းအားပါအဲ့ဒီစွမ်းအားမွေးတဲ့အခါမှာအရင်စလို့ပြုရတာကြီးနည်းနည်းမှဆင်ရင်လို့မရဘူးအနောက်တိုင်းဆန်စားပေါ့ဒီတွေးခေါ်ဆန်စားဒီလိုလုပ်လို့မရပါဘူး So in our noting manner, we should note it with immediacy, or we must note it immediately without hesitation. That means there shouldn't be any speculation or thinking from our mind. If we are thinking and or speculating, then this mental power to observe or note in the objective field, then our mental power is not accomplished, it is not energized. So that's why to whatever the object that occurred without speculation, with that strong mental forces, without thinking, we have to note onto the object with strong mental powers in a rushing manner or in piercing manner. So in that way, if we are noting from moment to moment to each and every second, then we are fulfilling our mental powers or mental energy. So concerned with this mental energy, Sarah explained in the day before, and now Sarah further explained that there are two mental strengths that can be obtained. The first is the kind, Patisinkhana Bala, that is the strength obtained by speculating or trying to think or reason out. So this is the kind of strength one would obtain. But the knowledge that will accumulate through speculation or reasoning out is not the reality. You may be knowing as a knowledge, but it is still the superficial one. So it is not the reality. So if we are not seeing the reality, that means we are seeing the reverse. That means we are having avijja, that is ignorance. If we are having the ignorance, we are not knowing the truth as it is or as they are. And at the same time, because lacking in the knowledge of knowing the truth, we are also having the reverse understanding of all the truth. So that's why if we are, our knowledge or the strength of the knowledge having in this kind is whatever the object we are observing, then this observation is always connected with tanha, that is connected with craving. So with that craving, and also when we are speculating or reasoning out, then that is the time we are having meaningless thinking or meaningless
speculation or meaningless reasoning out. So this kind of strength, what we obtain is, we will never know the truth of all the truism. So contrary to this, by practicing this Satipatthana Dhamma practice, this is the kind of practice to come to understand all the realities as it is and as they are. So to come to understand the reality means we need to have the right mindfulness with the other connected mind folds of right aim and right effort, and as prescribed by the teacher, if we can really pierce or rush and note into it with steadfast mindfulness, then if one moment, if we can note it with that kind of mindfulness, that is the time we are accumulating mental power or enhancing ourselves in the cultivation of our mind. Once we are having the cultivation of mind, then there will be the growing or culturing to attain more of these mental powers. So this is the kind called as bhavana strength or bhavana bala. This is the strength which is accumulated in our mind by observing on to the realities as it is and as they are. To this kind of observation, there is no such in a point as reasoning or speculation. It is to be seen the reality as it is and as they are. So if we are seeing the reality, then we come to understand what is the truth of the suffering through bhavana bala, through the strength from cultivation of our mind. So when the time due comes, we come to understand the truth of suffering as suffering, dukkha satya. Once you are understanding the truth of the suffering as suffering, then that is the time, whatever you contemplate or observe on the object, then when the time due comes, you are able to eradicate tatna or craving. So once you are having that wisdom or understanding, that means you have already dispelled ignorance. So once your mind is freed from ignorance, you are seeing the reality as it is. So that is the kind that mental power is able to eradicate or suppress tatna, that is craving. So that's why to come to understand all the realities as it is and as they are, there is no such point in our noting mind as speculation or reasoning. ဘာမှုပိမှုဖြစ်စေမှာအခုလိုတစ်ချိန်တော့အရင်စလိုပေါ့လေစိတ်ဆွမ်းအပြည့်နဲ့မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဆူဆီးမှုတမာတိမရပါဘူးအဲုံနဲ့မစိတ်နဲ့လည်းပဲမတည့်ပါဘူးအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဖောက်မှုခေါ်တဲ့တောင်းတလှုပ်ရှားတဲ့ဒုက္ခသစ္စာမသိပါဘူးအဲ့ဒီမသိတာအဝိဇ္ဇာခေါ်တယ်မသိရင်အကြောင်းအလျော်ဆိုတာတွေ့မှုတာယာတောင်းတမှုဆိုတာဖြစ်လက်တတ်ပါတယ်အဲ့ဒီမသိတဲ့အာယုံပေါ်မှာလည်းပဲဖြစ်လက်တတ်ပါတယ်အခြားခြားအာယုံပေါ်မှာလည်းပဲဖြစ်လက်တတ်ပါတယ်ကောင်းတာကြီးမြင်ရင်လားကြားရင်လားနားရင်လားစားရင်လားထိရင်လားဆိုတာတာယာတောင်းတမှုဖြစ်လက်တတ်ပါတယ်ဒါကလက်ငင်းပေါ်တဲ့ဒုက္ခတရားကိုဖြစ်ဆက်လိုက်ပြီးတော့ချိန်လက်ကဆရာဆက်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့ဆိုတာမရှိလို့စိတ်ဆူဆီးမှုမရအာယုန်နဲ့မတက်မသိမှုအဝိဇ္ဇာဖြစ်ပုံပါပဲသူအရင်စလို့နည်းနည်းမှမစီမတွေးစားမဆင်ញင်မဲနဲ့ပေါ့လေအရင်စလို့ချိန်လက်ကဆရာဆက်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့ဆိုတာရှုလို့ရှုအောင်လေးမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြပြီးတော့တဲ့နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖောက်မှုခေါ်တဲ့တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောတောင့်တာတင်းတာလှုပ်တာရွေ့တာပေါ့ဒါလေးတွေသိလက်တတ်တယ်သိမှုမှတ်လို့ရှိရင်လည်းပဲရော့ငြိမ်ပြီးတော့ရွေ့ရှားသွားတဲ့သဘောအခြားခြားပေါ်ရာတွေမှတ်တဲ့ခံမျိုးမှာလည်းထုံနည်းတကောင်းပဲတဘာဝတစ်ခုတော့သိသွားမှာအဲ့ဒီဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတကယ်အရှိသဘာဝပဲအရှိသဘာဝကိုသိတာမှတ်နေတာမှန်အောင်သိတာအဲ့
အဲ့ဒါဝိဇ္ဇာခေါ်တယ်သိမှုဖြစ်ရင်မသိမှုပြောက်တယ်မသိမှုကျင်းတယ်ပြောက်သွားတယ်ဆိုတော့ပြီးသားပြောက်သွားတာမဟုတ်ဘူးသူဖြစ်ခွင့်မရတာဥပမာဖြင့်အမောင်ထဲမှာအလင်းရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီအလင်းကအမောင်ကိုပြောက်ဖို့မလိုတော့အမောင်နေရာမှာသူကအလင်းရောက်လာတော့အမောင်လိုပြောက်တာအမောင်ဖြစ်ခွင့်မရတာသိမှုဝင်လိုက်လို့ရှိရင်မသိမှုဖြစ်ခွင့်မရတော့မသိလို့တွေ့တယ်တဏှာဆိုတာလည်းပဲဒီမှာပေါ်မလာတော့ဒီကြိုက်တာဘယ်လိုကောင်းမှုမျိုးမဆိုဘယ်လိုတန်ရှင်းတဲ့ကိစ္စမျိုးမဆိုဘယ်လိုယဉ်ကျေးမှုမျိုးမဆိုအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာကိုပယ်တတ်ရေးမှာနှိမ့်နေရေးမှာပေါ့လေအထီးရောက်ဆုံးအလုပ်တတိအထက်ဆုံးဖြစ်ရမယ်အကျိုးပေးနိုင်ဆုံးဖြစ်ရမယ်ဆိုတာမှတ်ထားဖို့လိုပါတယ်ဒီလို့ဟာအဘကကျင့်ရှိတဲ့ကုသိုလ်တရားတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးကုသိုလ်အလုပ်ပါပဲဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာပယ်တတ်ရေးမှာဆိုလို့ရှိရင်အထီးရောက်ဆုံးအလုပ်လည်းဖြစ်ပါတယ်တော့တတိအထက်ဆုံးအလုပ်လည်းဖြစ်ပါတယ်အလုပ်ကအဲ့ဒါကိုကြည့်ရပါတယ်ခုနပဋိသင်္ခဏပလအယဆင်ញင်းနေတာ